angno okumtrang kandung hambai chokke kana se fisung ya bakhor bay taponi mari phunugui hano hai okumtrang no kandung na jaro bachung hanai naithokke khana tokke chung ya bakhor bay nung ani khasuksa sai engkha henei nono ani hamjakmani khasukmani mari phunugui angno okumtrang kandung hambai जोंहानि या पखरबाय hambai sibai la sidi kisang jaro hambai yang kisah nasiba hambai sini kamera khanero singgu naitok laye ring yastem bohana chini pal duku buskango kaitono saki klaye ten duku saki klaye bor de han hai kaisa hamjak laimani khasuk laimani amari chini buskango phari jong naile phirane han hai dahala laike ropasa sidi hamjakma sai engkha henei oluku buskango nono ani hamjakma mari phunugui angno oyastem kandung tini simi bebak tomoni abo nini mangno kaito tini simi sini nukuno hamari kaito amen hambai जोंहा hai ya pokhor gai hambai baleke naithato baleke khatsugo khatungo hana hai ojorobo tini nisini samiri ketal bini lo songno yastem kandaba bisinti klaye phade जों borne hamjakmono जों practical जों tebo najayano yakala tini nisini nung ani bebak tongmoni abo nini mangno kaito tini nisimi sini nukung ketalno hamari kaito amen hambai nalian ojaro hambai singya pokhor mane sibai dalasi hambai asuk siwai nugui rungui जों कालेबेरि खाया आबुया तामते जोंनो ताक चेंगाय सासिनि काइतो ओ हायो तालसा लातुकुरि बेबाक सनाय जों बरकनो बरक पुले जेन थाबिउ बागनो ओ कालेबेरिनो सृष्टि खालायो